Mangko tarangkek tangan nan duo, tarsusun jari nan 10, tatunam latuik ka bumi, mahanta salam jo sambah. Kabakeh sagalo niniak mamak sarato bundo dengan kako, taruih ka dunsanak kamanakan, pawarih pusako Minangkabau, sajak salingka Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Singgalang, salilih Batang Bangkaweh, ka tapian Singkarak jo Maninjau, ambo salam dipohonkan, atau sasambah baimbaukan. Kapado angku niniak mamak nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan tingginyo bak kayu gadang, batangnyo tampek basanda, ureknyo tampek baselo, dahannyo tampek balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baiak niniak mamak pagawai adat, maupun niniak mamak pagawai sarak, nan kito sabuik alim ulama. Aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Ka jadi suluah di nan kalam, itulah para ulama yang akan menerangi hati kita dengan kajian-kajian beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Senayan ka Pasa Baso. Sia bapak-bapak, ibu-ibu, nan lah ikhlas manjawab salam, mudah-mudahan sadonyo masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim, wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Yang dihormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Asy-Syuhada, ya, Pangkalan Indaruang. Jadi, sajak ambo tibo tadi, baru ambo tahu Indaruang ko salamo ko ambo tahu hanyo di Padang. Di sinan pabrik semen. Dan di sinan kami jo Pak Bas ko karajo. Itu kalau di Padang, di batang kayu gadang Indaruang tu. Ambo tanyo jo Pak Haji ko, samo. Jadi, alhamdulillah, ado sesuatu, apo namonyo tu, urang nan pernah karajo di Indaruang, diundang lo mangaji ka Indaruang, Kuantan Singingi. Karano kami lalu subuah lapeh dari Polsek Kuantan Singingi, itulah mandak nampak rumah urang ciek lai. Di ma lah nagari ko? Kiro kini ambo caliak, labiah warga siko 2000 jiwa. Iko sasaran urang kampanye ko. Iyo kan? Iyo kan? Nyo arokan suaro urang banyak siko. Tapi sekarang, tanpa ada halo-halo, hanya sebuah spanduk. Tapi jamaah dari bukik inyo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, bakumpua di musajik awak. Saya sebagai orang tua yang telah lanjut usia, mengucapkan terima kasih banyak kepada warga Pangkalan Indaruang yang tumpah ruah datang ka musajik Sagadang ko. Indak tabayang dek ambo musajik Sagadang ko panuah. Alhamdulillah. Ya Allah, masuaklah jamaah ko sadonyo ka dalam sarugo, ya Allah. Bia nan lah duduak di dalam, bia nan tagak di lua. Kemudian ka apak-apak nan parokok, ambo mohon maaf. Salamo wirid ko, ndak baa ndak marokok dulu doh. Partamo, ambo dek lah 31 tahun baranti marokok, alergi na jo asok ko. Tambahlah ampia sabulan ambo dibatuak. Ka lai dimaafkan ambo, Pak? Lai. Baiko kalua siko, maisok lah sampai pagi. Mudah-mudahan sado rokok tu habih. Amin. Mangko tarangkek tangan nan duo, tarsusun jari nan sapuluah, tatunam latuik ka bumi, mahanta salam jo sambah. Kabakeh sagalo niniak mamak sarato bundo dengan kako, taruih ka dunsanak kamanakan, pawarih pusako Minangkabau. Sajak salingka Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Singgalang, salilih Batang Bangkaweh, ka tapian Singkarak jo Maninjau, ambo salam dipohonkan, atau sosambah baimbaukan. Kapado angku niniak mamak nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan tingginyo bak kayu gadang, batangnyo tampek basanda, ureknyo tampek baselo, dahannyo tampek balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baiak niniak mamak pagawai adat, maupun niniak mamak pagawai sarak, nan kito sabuik alim ulama. Aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Ka jadi suluah di nan kalam, itulah para ulama yang akan menerangi hati kita dengan kajian-kajian beliau. Semoga niniak mamak yang menjalankan fungsinya, ulama yang terus mendidik umat, kita doakan sehat walafiat. Amin. Sudah tu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia. Baliau adolah ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, arum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapangkalan Indaruangnyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan bundo kanduang diberi oleh Allah umua panjang dan badan sehat. Dek tasabab ambo kamari, sajak pagi bundo kanduang ko sibuk tadi, Pak. Dapuanyo dakek musala sinan. Jadi, ambo salat asar, salat magrib, salat isya di musala tu tadi. Zuhur itu diagiah makan ambo dek bundo kanduang, ya kan? Sabananyo nan diagiah makan tu ambo, nan lain-lain ko lah tabawo-bawo sasadonyo, ya kan? Ha. Mudah-mudahan mapanggang ikan, goreng ikan batang aia, tambah jo gulai ayam, sayua pucuak parancih, antimun, lado goreng, mudah-mudahan ibu-ibu masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Indak ado cacek nan ka tibo doh, tapi puji nan ka tumbuah. Mudah-mudahan ibu-ibu semakin banyak membikin salero-salero nan lamak di apak-apak ko. Amin. Kemudian nan kami sayangi anak-anak mudo kami, malam kini mamanuahan musajik. Nama nan basuo anak muda tadi tu basalam jo ambo. Ba mangko baitu, nyo lah raso dakek se jo ambo mungkin dek mancaliak YouTube. Kini datang urang gaek ko kamari, raso lah dakek, lansuang nyo basalam, nyo cium tangan ambo. Oi nak mudo, anak mudo kami, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko, kami tasungkua sujuik syukur. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini lah manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sakolah, malam diajanyo mangaji. Anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak kami ladangkan nak, ka ganti baladang lado. Guno anak kami gadangkan, ka pambimbiang badan kok tuo. Mudah-mudahan pemuda kami terhindar dari narkoba, terhindar dari judi online, terhindar dari sabuang ayam, terhindar dari perzinaan, menjadi anak muda yang saleh dan salehah, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Itulah kalian kami arokkan, karano kami nan mudo ko ka, nan tuo ko ka mati lai nak. Maka rajin-rajinlah balajar. Ya kan? Dalam iduik tirulah baluik. Lai tahu baluik? Baluik tingga dalam lunau sawah. Kawin dalam lunau sawah. Mambuek rumah batalua dalam sawah. Kutiko baluik ko masuak lukah atau kanai panciang, lai lakek luluak tu di badannyo? Indak. Ilimu baluik ko dipakai. Kita bergaul dengan siapa saja, tapi kita tidak terpengaruh dengan sifat-sifat buruknya. Nah, kato Rasulullah, "Piliahlah di ma ka duduak." Nah, kalau duduak jo urang manjua ikan, awak anyia. Kalau iduik, duduak awak jo urang manjua kambiang, katiak amih. Ya kan? Kalau acok duduak awak jo pejabat, awak lah raso bupati doh. Kalau duduak jo induak-induak, pandi awak dinyo. Sabab itu, induak-induak ko seluruh tubuhnyo aurat. Itu manjadikan kito pandi, mangko nan bangkik nafsu. Tapi kalau duduak jo urang manjua parfum, awak pasti bau parfum. Aratinyo, nan elok-elok salah karajo ananda nan mudo-mudo, karano kalian nan ka jadi bupati nanti, kalian nan ka jadi gubernur, kalian nan ka jadi ulama. Kami nan gaek ko bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Ya kan? Mamakan kacang goreang se tu batumbuak jo sayak lu, karano gigi abih. Ha, tapaso baitu mangunyahnyo. Gigi abih. Ha. Ambo doaan anak mudo rajin manuntuik ilmu. Ha. Alah sadonyo dihormati yo. Alah. Cubo ibu ulang baliak nan ambo baco sadonyo tadi. Lai bisa maulang? Ndak. Ah, kito danga sajolah. Buliah ambo batanyo ciek? Tanggal bara ari kini? Kalau Oktober, 25. Kalau Hijriah, tanggal 19, tanggal 20 Rabiul Akhir. Nabi Muhammad lahia pabilo? 12 Rabiul Awal. Ah, nan ka kito peringati malam kini Muhammad nama. Ya kan? Kalau Muhammad Rasulullah lah talampau arinyo. Atau Muhammad Pangkalan Indaruang. Jadi, ambo ndak manyalahan iko. Karano momennyo mandapek jadwal Ustaz Ristawardi malam kini. Kabatulan di musajik awak alun mambaco sejarah Nabi tentang kalahiran. Malam kini kitu se judulnyo. Ya. Namun demikian, ambo ingin mauraikan sejarah-sejarah Nabi nan ka ditiru di awak sajak Nabi Adam. Beko Nabi Muhammad, kito yo masuak pulo. Nan ka ambo tanyoan ka apak-apak, masalah Nabi Adam ko, sia ayahnyo? Dima bakonyo? Dima kobun sawitnyo? Ado nan tahu? Indak. Nabi Adam ndak babako. Nabi Adam ndak baayah. Nabi Adam ndak bamandeh. Karano, "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dimulai kejadian manusia tu dari tanah. Jadi, baliau lansuang dicetak dek Allah jadi, jan kito bayangan pulo, baa Allah mancetak. Allah tu ndak samo jo awak doh, Pak. Iya kan? Cuma bedanyo, Nabi Adam tu baitu dicetak, dimasuakan angok ka badannyo, nyo lansuang bujang. Ndak ado maso anak-anaknyo. Iya kan? Ndak ado. Kalau carito Al-Quran macam itu. Ndak ado masuak TK, masuak SD, sudah tu SMP, SMA, ndak ado. Lansuang bujang dan ingin babini sakali. Bacaritonyo, Pak Ustaz, setelah Adam tu diciptakan, nyo badannyo kan tinggi gadang. Iya kan? Gagah tu. Tamanuang-manuang se nyo sorang dalam sarugo tu. Nampak dinyo buruang marpati tabang duo ikua. Ya Allah, kalau baduo lo ambo samo jo buruang marpati ko, ah, itu bisa lo maota-ota ambo. Dalam ati liau sajo. Allah tahu ndak awak babisiak dalam ati? Tahu. "Innallaha alimun bizatis sudur." Allah mengetahui a nan takiro di ati awak. Adam, kandak buliah pintak balaku, piciangan mato engkau. Syaratnyo mamiciang mato sajo, Pak. Ha. Bapiciang mato Nabi Adam sabanta tu. Mandanga kaji ko jan bapiciang, ndak jaleh kaji ko. Iya kan? Ha, bapiciang. Sabanta tangilu tulang rusuak baliau nan kida. Tu baliau bukak mato, lah duduak se padusi rancak di rusuak sabalah kida. Ndak tangguang rancak padusi tu, bara ambo caliak ka balakang urang padusi, wah, ndak ado nan sarancak Siti Hawa. Iya kan? Ha, bara urang padusi, wah. Sajak pagi ambo bajalan tadi, ndak ado sarancak Siti Hawa. Jadi, dek arok ka bakawan, lansuang se bagemai dek Nabi Adam tu. Nyo larang dek Allah, "Tidak boleh, kamu belum ni." Ah, dinikahkanlah Nabi Adam tu. Buliah tanyo ciek, Bu? Buliah? Kutiko Nabi Adam ko nikah jo Siti Hawa, lai nyo imbau ibu baralek? Lai? Ibu alun ado lai. Kuantan Singingi ko alun baunyi lai. Antah rimbo a siko dulu. Iya kan? Ko mujua lai kamari, Pak, kama ko indak harimau se siko. Iyo. Jadi harimau ko kalau banyak, awak nyo pindah lo, Pak. Iya kan? Ndak amuah nyo tingga siko. A sia nan manikahan? Allah. Sia jadi saksi? Malaikat. Apo maharnyo? Syahadat. Apo syahadatnyo? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ha. Alah ado Nabi Muhammad kutiko tu? Alun. Ah, itu istimewanyo Nabi Muhammad tu, Pak. Sabalun tubuahnyo ado, namonyo lah ado. Kalau awak diagiah namo pabilo? Setelah awak lahia lo, bacaliak lo dulu. Ndak amuah urang tuo maagiah namo awak dalam kanduangan tu. Awak dalam kanduangan induak, nyo agiah se namo dek ayah awak. Iyo kan? Nyo agiah namo Amiruddin. Kiro anak lahia padusi. Ndak cocoknyo. Ibu awak manganduang, lansuang nyo agiah namo dek ayah awak, Ernawati. Kiro anak ko laki-laki. Sadang ambo se, Bu, Ristawardi ko bamasalah. Ha. Di ma masalahnyo? Di kantua PLN. Sudah ambo mambayia listrik, Pak. Kan ado karateh ketek tando lah lunas tu. Ah, di sinan, di tarakhirnyo, "Ucapan terima kasih kami kepada Nyonya Ristawardi." Dek Rista tu mungkin, nyo sangko ambo padu. Ado ambo kabege-begean nampak di ibu sajak tadi. Iya kan? Ambo jantan, limo kali bini ambo baranak namo. Ah, buliah urang PLN, nyonya je. Ah, itulah. Jadi, syukur awak, sia namo diagiah ayah. Tapi Nabi Muhammad, namonyo spesial, ndak ado urang banamo Muhammad sabalun Nabi. Kalau kini lah banyak urang maniru, sabalun Nabi Muhammad lahia, ndak ado namo Muhammad ko. Nah. Jadi, Nabi Adam, syahadat nan dibaco untuak mahar tu adolah namo Nabi Muhammad. Baliau barapo ribu tahun ka lahia lai tu. Atu bedanyo jo awak. Untuak a sejarah Nabi ko dibaco, Nabi tu sajak Nabi Adam, Pak, sampai Nabi Muhammad, karajonyo tu ndak ado nan salah doh. Kalau mancarian anaknyo, Nabi Adam tu bara anaknyo, Pak? 41. Ndak ado nyo maambiak kabun urang. Iya kan? Ndak ado marampok tanah urang. Iya kan? Nah. Karano inyo-inyo se iduik baru, bara paguno dinyo tanah bisa. Ndak ado tanah urang nan nyo ambiak. Ndak ado nyo jadi ninja. Di Kontan Singingi ko, ambo tanyo di Muara Lembu, nan mancilok sawit ko ninja. Ko dari Japang ko, Pak? Indak, iyo nyo tiru bantuak Japang tu. Nyo tutuik mukonyo ko jo topi sebo je. Ah, itu nan maliang sawit. Nyo jua itu nyo agiahan ka bininyo. Atau mangko macam-macam karano anak, karajo anak ko kini, karano ayahnyo ndak mamparatikan a makanan nan ka diagiah, lai halal pitihnyo. Bu. Oh, Bu. Ado serangga di batang aia, di kampuang ambo namonyo sirangkak, siko ah. Nyo bajalan ka rusuak. A namonyo siko? Iyo, sirangkaknyo. Suatu kali sirangkak ko batanyo ka anaknyo nan baru lahia. "Nak." "Iyo, Yah." "Sajak kalian lahia, lai ayah baparatian ayah?" "Lai, a baa ayah nampak di kalian?" "Ayah madok ka Sijunjuang, pi jalan ayah ka Dharmasraya je." "Lai tahu ang mangko co iko jalan ayah?" "Ndak tahu doh, Yah. Kami baru lahia baru." Ko dek salah makan. Kini ayah lah sakik-sakik, ayah ka mati lai. Jan ang tiru jalan ayah nak, kama madok ka sinan malangkah di. Jadi kecek anak sirangkak ko. Lai barubah jalannyo sampai kini? Ah, indak. Dek apaknyo mairiang, anaknyo mairiang pulo. Di kalau ado anak apak mada, apak kana, a makanan nan apak agiah ka inyo. Iya kan? Manjua tanah pusako. Iya kan? Ah, tu babawa piti ka rumah bini. Itu inyiak ngangak namonyo. Bukan niniak mamak. Iya kan? Ado nan tanah urang barampok dek bagak awak se. Urang ko pado bagaduah hanyo lapehan se. Iya kan? Ah, itu nan diagiahan batahun-tahun ka anak. Kulla lahmin nabata haramun fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari makanan yang haram, nerakalah jadi tempatnya. Nah, Nabi Adam tu pernah badoso, Pak. Manga? Makan buah khuldi. Sia nan manggoda baliau? Syaitan. Tapi kutiko nyo lah basalah mode itu, inyo minta ampun, ndak ado nyo manyalahan syaitan. Jadi, kalau kita ingin seperti nabi-nabi, dapat kasih sayang dari Allah, jan suko manyalahan urang. Koreksi diri awak. A kato Nabi Adam kutiko minta ampun, kecek Allah ka awak dalam Quran gini, Pak. "Fa azallahuma syaitan." Maka Nabi Adam digelincirkan oleh syaitan. Tapi ketika beliau minta ampun, ndak ada beliau menyalahkan setan. Apa kata beliau? "Rabbana zalamna." Oh Tuhan, kami lah maniayo diri kami. Kami diniayo setan, ndak itu katonyo doh. Sabab Nabi Adam ko sadar, setan tu memang itu karajonyo, Pak. Ya. Kaum muslimin, di ma awak nan ka badoso, ah, itu nan nyo suruah dek setan. Dalam musajik ko nyo gaduah jo awak dek setan, Ustaz? Iyo. Mulai se awak tibo, setan babisiak sakali. Ah, kecek setan, "Kalau lah mulai ustaz tu mangaji, beko ang cari tampek basanda nan agak tagok aja. Buliah bisa mato ang takalok." Tu bisikan pertama tu. Bisikan nan kaduo, kalau lah mulai ustaz tu mangaji ko, mato ang ndak amuah lalok. Cari kawan suok kida tampek maota je. Ha, ustaz tu ngaji ang maota lo je. Nan katigo, kalau panjang na kaji ustaz ko, cari lari pintu tampek kalua je. Ya kan? Kalau nampak di ambo nan tigo tu beko, bah. Apak nan basanda jan takuik lo, pi jan lalok. Jadi dalam musajik, awak tatap digoda syaitan. Tu mangko dibaco taruih, "A'udzubillahi minasy," taraso awak kanai goda, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih." Awak kalau ndak dibantu Allah, Pak, ndak talok mangalahan setan ko doh. Bia dek ulama nah. Bab itu, nyo tuo dari awak. Jadi, pangalamannyo banyak. Kutiko manggoda Nabi Adam se, Pak, Nabi Adam turun dari sarugo tu, iblis tu di dalam sarugo lah 6000 tahun. Inyo dulu makhluk taat, imam para malaikat. Tapi dek ciek doso, ndak amuah disuruah dek Allah mambari hormat ka Adam, ah, tu nyo tausia dari sarugo. Atinyo ndak sanang, nyo goda lo Adam, kalua lo Adam dari sarugo. Kini awak nyo goda, supayo nanti masuak narako samo jo inyo. Iya kan? Itu, Pak, nyo ndak rela masuak narako sorang. Sampai pabilo iblis tu manggoda awak, Buya? Sampai sakaratul maut. Awak kan ka mancubo masiang-masiang nanti, Pak. Tapi sajak kini mandoalah supayo jan talok awak digoda iblis ka mati tu. Itu nan gencar na godaannyo, kato Nabi. Awak sakaratul maut tu kan maaguik-aguik tu. Ah, tu auih. Anyo bawa dek iblis ko teh talua tapai. Jus naga. Jus pokat, aia tabu pakai aia kacang. Iya kan? Awak auih. Anyo agiah itu, ndak pandai mambaco la ilaha illallah. Itu akan kita alami masing-masing. Sahinggo sajak kini, jan lupo apak mandoa, "Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah." Jadikanlah iduik ambo tarakhir kutiko mati tu mati nan baiak, ya Allah. A nan ka ditiru Nabi Adam tu lai. Baranaklah sampai 41 urang. Buliah banyak anak. Iya kan? Nabi Adam tu ndak ado dapat 41 anaknyo. Ambo limo se anak, Pak. Ha, ado nan mambawa raun ka Malaysia, taruih ka Thailand. Ado nan bakirim pulsa se. Taragaklah dinyo, "Yah, ambo kiriman pulsa ma Yah." Iya kan? Ado nan manalepon se nyinyia. Iya kan? "Yah, lai sehat saya? Di ma Yah ngaji kini?" cek. "Jan dipaso nan ndak, Yah? Kalau ujan ari jan pai ndak, Yah? Kalau ndak nyo japuik dek urang jan pai, yo, Yah." Ha, tu ado lo anak ambo nan model tu. Ado lo ambo kalau lah pulang ambo itu nan mauruik ambo se. Iya kan, ka bauruik, Yah, Yah. Ha. Cubolah anak duo se, iya kan? Anyuik ciek di batang aia ko, anyo antak di bendi ciek. Ma anak lai? Iya kan? Jadi anak ko saindak-indaknyo 12. Iya kan? Tu, indak-indaknyo. Ambo kabatulan limonyo indak amuah se baranaknyo lai. Tu takdir Allah. Ah, itu ndak harus doh, indak harus, kalau tatiru ndak baa. Kemudian kito liek Nabi Sulaiman. Ado ndak apak-apak nan datang kini di Pangkalan Indaruang ko nan calon bupati? Ndak ado doh? Ndak. Tapi sampai-sampainyo lah ka kawan, kok ado nan bakawan dakek jo inyo. Kalau ingin sukses jadi pemimpin, kok tapiliah jadi bupati, ya kan? Jan sampai jabatan lah habih, awak masuak tansi. Banyak tajadi model itu, Pak. Jadi, untuak jadi pemimpin, manjadi bupati, manjadi gubernur, tirulah Nabi Sulaiman. Baa Nabi Sulaiman tu, Pak, nyo ndak pernah maniayo rakyat. Ya kan? Dan inyo indak ado manyuruah piliah dirinyo. Kampanye-kampanye Nabi Sulaiman tu ndak ado doh. Ha. Nyo lansuang ditunjuak Allah duo jabatan, jadi rajo ciek, jadi nabi ciek. Tapi ado juo nan bingik ka inyo, sia? Kakaknyo, udanyo. Tapi, kutiko udanyo tu gagal babuek jahek ka inyo, nyo masuakan udanyo ka dalam pinjaro? Ndak. Iya kan? Nyo agiah karajo. Atu Nabi Sulaiman. Suatu kali, nyo malatiah tantaranyo parang. Iya kan? Jadi, lalulah inyo ka suatu tampek, samuik banyak basarang sinan, samuik. Kalualah rajo samuik ko bapidato. Qalat namlah, berkata raja semut, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Oi kawan-kawan samuik, capeklah masuak ka dalam tanah jauah-jauah. Sulaiman ka lalu, sipatunyo sipatu basi, badan tantaranyo badagok-badagok, awak ketek, nan biaso nan ketek ko nyo lanyau se dek nan gadang. Ka sia awak ka manuntuik keadilan, cek. Iya kan? Awak indak urang, awak samuik. Ah, maindah salah capek. Untuang sajo Nabi Sulaiman ko diagiah mukjizat dek Allah, tahu jo bahaso binatang. Jadi, apo se bunyi binatang nyo tahu, Pak. Karo babunyi, a nan dikecek karo tu tahu Nabi Sulaiman. Kabau babunyi, ah, tahu Nabi Sulaiman. Ayam bakukuak, aratinyo tahu Nabi Sulaiman. Tu mangko Nabi Sulaiman tu, buruang tu ndak nyo kuruang doh, nyo kendalikan untuak nyo suruah-suruah. Buruang lah, buruang hudhud. Bacolah Quran. Nyo ndak ado manguruang buruang dalam sangka. Iya kan? Jadi, a kato Nabi Sulaiman, "Oi tantara ambo." "Iyo, Tuanku." "Sampai siko sajolah kito barbaris. Bab itu, ambo lah disindia dek samuik sabanta ko." Iya kan? Kalau Sulaiman tu, Pak, akhlaknyo ndak elok, pasti samuik tadi lah nyo siram jo minyak tanah. Awak ketek muncuang biso lo kecek. Hanyo siram jo minyak tanah. Iya kan? Tapi, a kato Nabi Sulaiman, "Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatik fi ibadikas salihin." Nyo baco doa, dek inyo mangarati bahaso buruang. "Ya Allah, berilah ambo kesempatan untuk beramal yang Engkau ridai, dan untuk kaduo urang tuo ambo. Kalau ambo mati, ya Allah, kumpualah ambo jo urang-urang saleh." Ya kan? Jadi, inyo batambah bapangkaik, tambah randah hati. Kalau itu ditiru, Pak, awak pasti sukses. Tapi kalau Firaun ditiru, ayo masuak tansi sudah jadi bupati. Firaun ko kan maniayo urang banyak, kan? Iya kan? Ha, tu. Akhirnyo mati kafir. Ha, itulah Firaun. Nan kaduo, Nabi Sulaiman tu kan istrinyo Ratu Bulkis. Ha, tu biko nyo lah baranak pinak. Ah, tirulah Nabi Sulaiman ko mandidik anak. Baa Nabi Sulaiman mandidik anak jo istrinyo? Kalau karajo nan ka dikarajoan anak tu salah, nyo samo-samo malarang jo bininyo. Kabanyakan urang kini indak, Pak. Istrinyo manyuruah, suaminyo malarang. Jadi, kaum muslimin, kito mambaco sejarah Nabi ko, harus seluruh Nabi kito baco. Namonyo Sirah Nabawiyah. Sejarah Nabi. Ha, tu. Nah. Ha, tu lai, nan lah barumah tanggo, anak-anak ambo baumua 45 ka bawah, tu kalian anak ambo baru tu. Umua 50 lah, tu anak ambo mah. Samo gadang jo anak ambo tu. Ha. Akan lah babini, lah baranak tu. Dalami arti pernikahan. Ya kan? Nikah ko untuak a? Ya kan? Kalau dunianyo se manyalurkan nafsu biologis. Ya kan? Ha. Tapi kalau kito dalami jo bahaso agamo, menikah itu membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, kekal untuk selamanya. Kalau dapek, jan pisah. Kok pisah, pisah mati sarupo apak ko. Pisah iduik jan. Nah, ado urang indak bapangalaman nikah ko, saketek bacakak, "Aden carai rumah kau." Lah, jatuah talak ciek. Baiko 3 bulan marengek-rengek mintak dipaelok jo mintuo. Iya kan? Daripado ciek minantu, ciek anak, dijapuiklah minantu lamo ko baliak. Disalasaian nan kusuik. Lah elok lo gak satahun 2 tahun, bacakak lo baliak. Iya kan? Ah, nyo jatuah lo carai di nan laki-laki. Carai. Sampai carai tigo kali. Lai buliah baliak lai? Indak. Lah talak tigo tu buliah babaliak, kalau istri awak tu nikah jo urang lain dulu. Kemudian nyo ndak bahagia, ado carai lo nyo, ah, baru awak buliah pulang. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubolah talak tigo kali. Kalau indak eleh deh sudah. Iya kan? Ado urang lah talak tigo tu, hanyo babaua lo baliak. Itu samo jo urang bazina dalam kampuang. Kalau ado tajadi itu, Pak, beri hukuman. Itu pagawai adat jo pagawai sarak, kalau mau pakai bisa. Tapi kalau inyo babaliak, nyo tingga kampuang ko ndak babaliak-baliak nyo ka Nias, biasalah. Tapi kalau di kampuang ko nyo bagaul baliak, tu mampadian urang bazina, kanai kutuak sakampuang ko. Lai tadanga di niniak mamak jo alim ulama tu. Jan pangkek dipakai, pi awak panakuik. Iya kan? Ndak amuah manjalankan paraturan. Allah nan ka berang. Itu dima-dimanyo ado mah, Pak. Jadi kuncinyo untuak anak-anak ambo nan mudo-mudo ko, kalau bini tu bijak muluiknyo, jan dilawan. Aniang se awak, aniang. Aniang se awak, nyo ndak amuah lo maapuan awak lo. Aniang se awak. Ambo kan ustad ko, Pak. Samaso ibu iduik, nyo baumua-umua 40, tu kan masih tinggi cemburunyo. Ambo pai mangaji kalua, lupo manalepon. Tu ndak tangguang berangnyo tu. Berang. Iya kan? Ai nyo berang, ambo jawek sakali, anyo tinju ambo lai. Ndak amuah diparantian tu doh. Ambo bitu sajo. Aduh, aduh, aduh. Beko lah barantinyo, sore-sore beko. Mungkin lah lapeh atinyo tu, eh. Nyo ambiak terason. Da, caliak pungguang Uda da, lai ndak sakik? Anyo uruik jo terason. Ambo lah emosi se tadi da, maafkan ambo yo. Apo ko ambo mandandam, indak, ambo senyum ka inyo sakali. Babaliak ambo senyum, ambo cium kaniang. Sampai anak limo. Ha, ni bapak-bapak. Kalau pamberang lo, ambo lai sampai anak limo. Baa ka malawan ibu tu, nyo anak mamak lo. Jadi tapaso se saba. Di kalau bini muncuangnyo bijak, saba yo nak. Kalian nan babini nan lah mudo-mudo ko, jan marabo lo ka inyo. Baitu juo anak ambo nan padusi. Lai nampak apak, nak? Lai. Kalau dapek laki kalian parabo, jan dilawan. Apak kau je. Apak lah maningga, Da, jan Uda sabuik jo badoso awak. Amak kau, amak pai baralek baru, Da. Kok pulang baliau baralek, beko ambo pasanan a kecek Uda. Pandia kau, ambo yo lapeh SD nyo, Uda lai sakolah aja lah ambo. Gilo kau, yo malang nah Uda dapek bini gilo tu, baa lah. Nah. Lai tadanga kecek apak di kalian tu? Kalau ciek anak, ciek apaknyo, ciek anak kawin carai, kawin carai, ciek anak, ciek lo apaknyo. Tu samo jo. Iyo apo ndak? Jadi, nama nan ka nikah, iya kan? Baca apa itu tujuan nikah. Nan lah manikah, jangan dipertemukan dua emosi. Kalau satu emosi, satu sabar. Nah, pindah lo kito ka Nabi Ibrahim lai. Ya. Nabi Ibrahim itu baranak bacucu masuak sarugo, Pak. Apak bacolah Al-Quran. Nabi Ibrahim sampai anaknyo, bininyo, cucunyo, sadonyo masuak sarugo. Dima rahasionyo? Nyo taat sadonyo. Dek kataatan bininyo, Pak, mancaliak suaminyo ko tamanuang, nyo tanyo, "Daim," ceh. "Oh, Daim," ceh. Ka Nabi Ibrahim. Iyo, ba mangko tamanuang-manuang se, a nan Daim pikian. Kito bagilah raso rusuah jo gambira ko, sampaian ka ambo. Awak lah gaek alun dikaruniai dek Allah anak. Jadi ambo ingin dapek anak jadi nabi. Kecek bininyo, ndak mungkin tu doh, Daim, awak lah gaek. Tapi, urang laki-laki babini padusi mudo, baranaknyo je. Kini bialah ambo carian Daim bini nan mudo je. Ha. Luar biasa, Bu. Lai talok dek ibu maniru tu. Awak mancarian bini untuak laki ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu. Amuah ndak maniru itu? Tapi sareknyo indak baranak. Kalau awak lah banyak anak, jadi cari elok suami tu bini ciek lai. Iyo bana, iyo. Babinilah Nabi Ibrahim ko ciek lai. Dapeklah anak Ismail. Babarapo tahun sudah itu, bini gaek liau ko hamil. Lahia lo lah anak Nabi, namonyo Ishak. Ishak ko baranak lo, lahia lo anaknyo Nabi Yakub. Yakub ko babini lah gadang, lahia anaknyo Yusuf, sampai ka Nabi Isa. Atau anak cucu Nabi Ibrahim tu. Ya kan? Ah, itulah sejarah Nabi Ibrahim. Ah, anak baliau nan Ismail jo bini nan kaduo tadi disuruah dabiah dek Allah untuak korban. "Oh anak ambo." "Iyo, Yah." "Inni ara fil manam," ayah mancaliak dalam mimpi, Nak. "Anni azbahuka," ayah disuruah mandabiah engkau untuak korban tahun kini. "Fanzur maza tara," bagaimana pendapatmu, Nak? 11 tahun umua anak tu, Pak. Dengan tidak ragu-ragu, a jawek anak Nabi Ibrahim, "Qala ya abatif'al," ayah karajokanlah. "Ma tu'maru," sasuai jo parentah. "Satajiduni insya Allah minas sabirin." Ambo saba manarimo iko, Yah. Cubo bayangkan, Pak. Karano baliau mamintak ka Allah, "Rabbi habli minas salihin." Agiah ambo anak saleh. Kalau apak dapek anak saleh jadi bupatinyo, dak ka korupsinyo doh. Dapek anak saleh jadi gubernurnyo, dak ka korupsi doh. Dapek anak saleh jadi urang manggalehnyo, nyo ndak ka manipu urang bali doh. Jadi yang penting saleh, ka jadi a se nyo, asal anak tu saleh. Kemudian, bapak-bapak, masuak ka Nabi Muhammad lai. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam maso 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, diganokan jadi 23 tahun. Itu sampai Islam ka Spanyol, Pak. Ndak di Arab sajo, Pak, sampai ka barat. Nah. Ah, kenapa? Karena Nabi itu bijaksana. Pak, Bu, suatu kali datang pemuda ka beliau. "Rasulullah, ambo ka masuak Islam, Rasulullah. Buliah?" Memang anak-anak muda ini yang diharapkan jadi pasak kungkuang nagari dalam Islam. Buliah. Tapi ado cek Rasul, urang kalau minum mabuak, minum minuman kareh, mabuak. Ambo kalau ndak dapek minuman, mabuak. Ya kan? Nan kaduo, ya Rasul, ambo panganai ati ka induak-induak. Biasonyo induak-induak ko jinak jo ambo. Kalau lah dapek dek ambo, bisa se ambo pergauli. Jadi ambo taruih mempergauli padusi nan tak ambo nikahi. Nan katigo, ya Rasul, ambo ndak bisa baranti bajudi. Lai buliah ambo masuak Islam? Ah, begitu cepatnya cara Nabi berpikir, Pak. Buliah, ndak baa. Dia kan, "Engkau masuk Islam lah. Karajo engkau tu, karajolah. Cuma ambo ciek mintaknyo. Ah, kalau ambo batanyo, jawab jujur, ndak buliah bohong. Batamu jo ambo, ambo tanyo, jawab jujur." Ah, nyo lah masuk Islam, lah basahadat. Ah, tu nyo bazina jo. Rupo urang ko listrik tegangan tinggi. Asa mancaliak induak-induak, ndak kanai ati doh nyo, nafsunyo naiak lansuang. Listrik tegangan tinggi, entah bara volt, entahlah. Iya kan? Jadi, lai sehat se engkau, cek Nabi. Lai. Lai bazina jo, cek. Lai Rasulullah. Nyo ndak buliah baduto. Bajudi, Pak. Oh, itu pancarian ambo, ya Rasulullah. Minuman kareh, lai. Tapi sakali duo kali nyo tanyo dek Nabi tu, nyo bapikia lai. Sabananyo Nabi batanyo ko, nyo larang ambo ndak baduto. Karajo ambo ko nan salah. Tiok batanyo, nyo tanyo nyo itu ka itu dek Nabi ka ambo. Apo tanyo nyo jo Nabi, "Ya Rasulullah, saya sudah sadar, ya Rasulullah. Sebenarnya kalau sudah masuk Islam, semua yang haram-haram harus ditinggalkan. Terima kasih, ya Rasulullah." Kalau Nabi tegas sasari, "Karajo ang mode itu ka masuk Islam, ang mati lah ang ditembak patuih lah," cek. Baitu kecek Nabi ka inyo, banyak. Ndak jadi inyo masuk Islam tu, Pak. Ah, jadi pemimpin ko satujulah Nabi Muhammad bijaksana. Kalau ado, Pak, nan pamangku adat ko, ado salah kamanakan, ya kan? Jan manyalahan se pandai, tunjuakan nan batuanyo. "Hei, ang karajo ang ndak batua ko. Nan elok lah ang karajoan. Maaf yo nyiak, maaf yo ngku, maaf yo tuak. Ambo ndak tahu nan ma nan elok doh. Tolong tunjuakan ambo. Nan elok, iyo ndak lo jaleh di den. Nan jaleh karajo ang ko salah je." Ah. Itu ndak bijaksana jadi urang gaek doh, mati se lah capek lai. Manyalahan pandai, manunjuakan nan elok ndak pandai. Kecek urang ndak bisa mancarian solusi. Ya. Nan katigo, Nabi Muhammad tu pamurah. Ya kan? Kalau pamurah awak, wah, sabanta lai sudah ko. Kan ado bangunan untuak teras ko, ah. Ha, kalau sabanyak ko, ah, Bu, ah, dikaluaan pitih 1 juta sorang ini ko, ah. 1 juta sorang. Ah, sudah teras ko. Apa pamurahnyo Nabi tu? Awak carito Nabi ko kan untuak ditiru. Ya kan? Suatu kali baliau sudah salat subuah, diagiah urang kambiang 100 ikua. Bara? 100 ikua. Nyo agiah-agiah se ka urang miskin kambiang tu. Sampai tingga sikua se lai. Nan sikua ko nyo dabiah. Sudah nyo barasiahan, nyo pai salat duha ka musajik. Istrinyo Ibu Aisyah mambuek gulai ko. Ibu Aisyah ko manggulai kambiang ndak tangguang santiangnyo doh, Pak. Tuanku sadang zikir di musajik, apo dinyo? Oh, bimbang. Tuanku zikir kan itu, ah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyo bao bau gulai kambiang tu ka iduangnyo dek angin. Baitu kecek tuanku zikir lah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Dima gulai kambiang tu? Jadi tuanku kalau babaun gulai kambiang, baranti se zikir lu. Kalau sarupo tadi tu ndak kusuak sudah lai. Ya kan? Jadi tetangga baitu pulo. Banyak tetangga datang ka rumah ibu ko, Ibu Aisyah ko. Agiah gulai kambiang, Bu, harum. Pak, dek banyak urang mamintak, abih gulai kambiang tu sadonyo, Bu. Tingga sapotong sajo lai. Nabi tibo di rumah. "Assalamu alaika ya Humairah." "Selamat engkau, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan." Jadi bini Nabi tu kuliknyo kuniang, pipinyo kamerah-merahan. Jadi kalau apak bini rancak kuniang, imbaulah Humaira. Iko bini itam kaliang bantuak pariuak, Humaira lo diimbau. Ya kan? Ndak cocoknyo. Kalau bini itam tu imbau se kaliang. Liang. Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi ambo mintak maaf, Rasulullah. Ba mangko mintak maaf, anak? Banyak tetangga mamintak, tingga sapotong sajolah, Rasulullah. Apa kata Nabi? "Sadaqta ya Humairah. Engkau benar ya Humairah." Digosok-gosok pungguang bininyo tu. "Nan engkau karajoan tu bana. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, nak. Untuak awak, Diak. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak. Nan sapotong ko jadi kotoran lo saparo bisuak. Ndak jadi darah dagiang sadonyo doh, kaluanyo ka WC satangah." Nah, itu Nabi tu, Pak. Iya kan? Kalau Muhammad di Pangkalan Indaruang tu, hanyo sipak kancah ko mah. Iya kan? Alun mamakan, lai lah kau bagi ko. Untuang sajo itu Muhammad Rasulullah. Atu Nabi pamurah. Jadi, indak nah kini apak kaluaan pitih untuak manyudahan taras ko, apabilo-bilonyo. Kok manjua sawit agak banyak saketek pitihnyo, bawakaflah ka musajik awak ko. Tambah rancak musajik awak, tambah tenteram awak baibadah. Itulah sejarah Nabi nan kito baco malam kini. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami berdoa, kepada Engkau kami berlindung. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lai diagiah maaf ambo, Bapak Ibu? Kalau ado karambia, ado katopang. Insya Allah, kalau ado ambo dipanggia nan ka tibo, ambo datang. Kalau ndak datang, lah mati tu. Ya kan? Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita kembali. Ya. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Toluak, dakek jalan Koto Lua. Sungai Tonang di Bukik Tinggi, tasobok aianyo joniah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.